Del, tolong panggilkan nama-nama orang yang akan interview tadi. Karena awak cari rota baru untuk masuk ke lah. Siap. Apa Adi, Radi, Dede, Peri. Silakan dipanggil keluar. Karena nyo lah nunggu di lua. Sudah masuk ada. Dak cicik sudah. Panggil kepada Napa Saputra untuk memasuki ruangan. Ko. Silakan duduk. Ko, Pak. Ko pernah 4 taun mangaluan sawit di barak. Dalam? Dalam waktu sahari. Sampai sakolah SMA tangan? Sampai kalai 2 SD lah, berarti tu lah. Di malaikat cuti, ya. Yo, ko, takut namonyo, Pak. Wah, nilai kalai 2 SD, Pak. Bahasa Inggris tu apo tu? Dulu, ya? Tapi kalau pandai bahasa Inggris? Yo. Oh, berarti kalau 4 hektar sahari, 4 ton sahari, berarti nak cocok aja tukang sapu kami. Masalah kami butuh anggota untuk masing-masing kantor kami. Yakin, Pak, yang manyuruah den jadi tukang sapu ko? Yo, kalau tukang panen, pabrik kami ado panen sawit. Pabrik kami yang ciek lai, yo ado panen sawit. Tapi di PT lain doh. Nah, soal iko, ah. Apak jo mak den manyuruah den tukang panen lah, dah kiro tando satu siko, apak suruah den tukang sapu. Di ma lo ka masuak, Bang? Dah den sapu. Oh. Bukan itu, Bapak Napa. Pabrik kami nan kini ko tukang panen ado. Tukang sapu yo ado. Kalau nak, ko apa? Jadi bendahara kami lo, Pak. Dalam PT kami. Bendera. Bendahara. Bendahara. Contoh kami buek teh, ka pakai teh bendera. Ah, tu kan coba. Mantan aia kan, Jan? Yo, yo. Mantan aia dijanji 1.000 sahari. Ndak 1.000 gaji Pak per bulan. Per bulan. Satiok tanggal 10 kami ilang taruih. Masalah gaji Pak tanggal 10 nan kami agiahan. Dengan senang hati kami tarimo, Pak. Tanggal 10 tu antah lai jo iduik jo, antah indak lai. Kami kaban, kalau lah dulu, Pak, kami kaban lah ka karyawan baru. Yolah. Buliah bisa lah tukang teh kami baganti baru. Jadi Bapak kami resmi tarimo, salam dulu. Yo, ambo lah sudah-sudah kan, deh. Sekretaris, jadi, den jadi tukang antaan aia ko? Tukang aia, tukang buek teh bendera. Oh, dah jadi memang betul, Pak. Silakan bawa lamaran. Namo apa, deh? Apa? Oke, Pak, besok datang pagi ya, Pak. Kami butuh aia angek. Angek aia buek teh tu, kalau dingin, nah, di SCD, kan aia angek. Aia mana ada? Betul, Pak. Selamat, Pak. Yo, balik. Apo lagi, nah? Kita jadi tukang sapu tu lah. Awak nyari tukang sapu, tukang nyari tu. Mana pelan-pelan lagi lah. Ada nampungan sama benda. Panggil pada Pak Andi Boy untuk memasuki ruangan. Silakan, Bu. Apo tujuan awak masuak PT kami baru? Tujuan awak? Oke, ni, tamat apo awak? Tamat SMA. SMA, SMA di ma? SMA di Kubu. Sakik tangan aia tu? Iyo. Jadi, anyuik ko. Awak lah tamat lah? Apo pangalaman awak sajak tamat sakolah ko? Awak pangalaman awak sabananyo mamuek 8 ton sahari. 8 ton tamuek tu, ah? Mamuek 7 ton sahari. Bahubungan pabrik kami ko kan, kami istilah manggaleh barang impor jo ekspor, mangkek-angkek barang gitu-gitu, tapi mamuek salamo sahari 8 ton. Bisa awak mamuek barang kami tu, babok-bok 1, 2 ton dalam sahari. Barang kami kirim ka lua negeri. Memang kuaik, Pak? Kuaik. Kuaik apo jo kedai yang terlalu jadi. Ni ndak bisa angkek ni? Bisa. Selamat bahas ini. Ini aja. Bapak Andi. Selamat, anda kami terima tukang jadi bok antu tu. Barang kito deh, bisuak gajian awak tanggal 11. Jadi, soalnyo awak cuti tanggal 12, tanggal 10 cuti. Gajian si dapat tanggal 10, aku libur samo awak. Selamat lagi, terima lagi. Terus. Wih, jadi uang. Jadi, Selanjutnya dipanggil pada Peri Andani untuk memasuki ruangan. Silakan duduk, Bapak. Terima kasih, Pak. Saya mendaftar. Saya mau mendaftar pekerjaan di PT Bapak, karena saya dengar di sini ada buka pendaftaran sebagai sekretaris. Oh iya, betul. Apa pengalaman Anda selama ini? Saya pernah menjadi pengusaha kecil-kecilan, Pak, di sebuah restoran di Indonesia. Oh, di Cianjur? Ya. Silakan dilihat di detailnya, Pak. Munasib ni bagus. Tamatan apa Anda? Tamatan S3, Pak. S3. SD, SMP, dan SMK. S, apa? Berarti kuliah enggak Anda, ya? Enggak. Bapak kami terima sebagai kurir. Kami kan sering ke luar kota, tukang jadi foto, cek-cek bahan yang baru kami beli. Jadi kamera kami ini, tolong Bapak, Bapak bisa moto? Bisa. Tolong fotoin kami berdua, bagaimana hasilnya? Oke. Coba kami lihat hasilnya, gimana, bagus? Bagus, bagus. Bisa barang yang bagus bisa jadi milik. Mantap. Selamat, Anda kami terima di lamaran PT kami ini. Selamat, Bapak Peri. Besok kita mulai kerja, kita mau keluar kota. Ya. Silakan keluar aja yang baik-baik aja. Silakan keluar, Bapak Peri. Terima kasih, Pak. Akang betul, betul. Sahari, 4 ton sahari, pandai nak cocok ati tukang sapu ni siko. Masalah kami butuh anggota atau masian-masian kantua-kantua kami siko. Kok tukang sapu? Ndak, ai. PT kami ni sebagai kurir. Kurir apa tu, Pak?